Ah, cúça hálor zindigi. Keéngorí açáilam, yíanoré monot gorír fottí niyáci niyáci. Aró monot gorír eskúlot zaitam de gura hálor fúañijja ókkol loiyóre. Ar eskúlottu aáiyoré asóror fore bondú bandú ókkol loiyóre kélaitam de thaim híanoré eén báfe monot gorír, dilottú kúli zahír gorí hoói nofarír. Aró monot gorír de, Id forikká ailé bondú bandú ókkol loiyóre gúitto zaitam de bibínno dóronor zagar mazé, é thaim híanoré bicí monot gorír. Hotó kúci gorí accílam Arakanor zobinor mazé. Ah, ehón kemfor zindigir mazé aáiyoré Bangladecór zobinot faároré zindigi haçaitté hotó hoctho goríyaré, yían buzáibolla hoitó sailé buzáiyaré hoói nofarír dilottú kúliyóre. Ehón kemfot aáiyoré mone hoódde, agor dhíkka eskúlot zaibolla gura hálor bondú ókkol loiyóre. Kintu Bangladecót aáiyoré ek ekzon ek ek zagat óigiyé goi, sailé yó cómoi íba haçai nofarír. Háraiyóre buzídde Arakanor kúci gorí haçáilam de thaim híanoré. Ah, sinta goittám de murumoré saáiyoré. Keéngorí murum ókkolé zindigiré uñsol uñsol faároré bacá mariyóre. Aró sinta goittám de keéngorí ítara eto boro boro bor bor fuzá ókkolóre hañdót loiyaré, matát loiyaré keéngorí tulé yíanoré. Kintu aziya añára Arakan sári aáiyoré Bangladecór zobinot mazé faároré bacá mariyóre murumor dhíkka zindigi haça foredde yíanoré dilottú kúli hoitó sailé hocthoré zahír gorí nofarír. Dilor mazé ki hoctho faidde yíanoré. Ah, kemfot aái Bangladecór zobinor mazé murumor dhíkka zindigi haça foredde yíanoré. Duniyaré bisar dilé duniyaye bisar nogorér. Duniyaré dukkór kahiní buzáile duniyaye nobuzér. Haré buzáitam añárar dukkór kahiníre e duniyair mazé. RITV channel. Ó Ruáingga báiyain, acá no háraiyó, bála thaimor ummid rakó.